Bwana mudiri jimla mzamani mwanama Ali Hamis, rundre shabaha ruparisa ho mlahiki wahe majoueurs hunu le Moroni. Rikwandza rundre shabaha mbapvi, rihuzise mbapvi mna suala wa kisiasa. Rikwandza ridjuwe, e siasa mdjihudumudje harumwa e deuxième tour yinu mwanama Ali Hamis? Marahaba mendji mwanama Abdallah. Montsi pvanu henu wakati ridjo honana karina urantsi ushukuriya wa Komori. Montsi he namna ikao ndo wadjibaliya ne namna wadjionesa. Watsukirize ndrabo ne mipvatso ne mipvatsule ya kwandza itrilwe pvanu itriye rabsha harumwa entsi sha onesa o makinifu no usuluhivu wa hiyo ntsi. Ngaridjo uka kapvana maendeleo harumwa ntsi pvatsina amani na usuluhivu, ze ndrongoo izo welewa uka e demokrasi ndo utsunguwe madhwamana, ha unafasi pvatsina ufanyiwa mashangaza na marisiza, na wandru ikao ngwatsi ngwahandza wabaki muhau wambe wahundru nao kwadja nikiwa uchaguzi. Yo nde fursa handani nakandza nisabiki pvanu. Ha udjibu le suala ikao ndo wanuzisa, enga ridjihudumu namnadje, ngamfikiri uka déjà msa mwandiso ona. Hauka si ndo wandru ikao risa rindjia mtsandzani ha msinadi, harumwa e terrain hola harumwa e masiwa, hauka risa mwone présence yahatru Ndzuwani, mwone présence yahatru Mwali, rihisa ngasi harumwa e Ngazidja. Na bo Mngu ahipvendze kampanyi inu kayina udjoka hama nde handani, hauka ila kampanyi ya bo primaire rika harumwa e Ngazidja, pvo ikabidi rindjie daho ha daho, mdji ha mdji. Harumwa le pvandza rilo na laka la ntsu 23. Kapvatsi shwabaha yo kena hala harumwa e midji yahe Komori, e masiwa yo mararu rishinde ripvire midji yontsi. Apvo apvaha ngarendao, harumwa kampanyi ikao, bo Mngu ahipvendza, ngarendo rafanye autonomisation yahe kampanyi. Yaani si wa Mitsamihuli, ngambidi rafanye kampanyi yahatru Mitsamihuli ne Mbude, wahe Mbadjini waifanye. Kwa alhamdulillah, ngasina makadre harumwa ze bavu zontsi, wahe Itsandraya, wahe Bambao, wahe Hamahame, wahe Washili Dimani. Naam, o directeur Ali Hamisi, commissaire ya basi, rimlahika runishoka, ngusikitiho ho udjivuro haho, weno wananyaho wena Yunusa harumwa UMPDC, sha ho usikitifu nda walo waeshe ya mdjazani makiyesi ya bulletin, ne deuxième tour yinu ngena alama ya uka ngudjo rudia mdjezeni makesi ya bulletin, sha ngeno usikitifu ho mdjivuro hanyu usoni mwa gouverneur wahe she isiwa. E masuala yanu dje, bwana directeur Ali Hamisi? Ngamswamihi hauka yo ngamdjuwe daraja maarifa hahe. Izo zilingana naye. Sha, e kweli, eka basi kweli ya mwanadamu ngebidi wadjiya zambe baba nu ridunga na mi naye. Yende yakawoneso kana ritawe Mwinyi, heze ndrabo yarambiyazo. Hauka Mwinyi akarinika uaminifu kaya kanda he gouverneur ndasi. Ridunga na rendo ha Muhadi Ali Swalihi, hamba bo Muhadi Ali Swalihi tsami. Basi Muhadju, tsidunga na mi ne mwanama Ali Hamisi, ridja pvanu mtsana, karidja pashia gari la vitre teintée. Apvo ngaoneso ka sisi wandru wa ndrabo rika udja ruhambe, ukaya ngasi pvamwedja sina were accompagner candidature yahaho. Hauka karina udjo baki harumwa mishindji ya ndrabo. Ntsudjuwa shardi tsena sha mredesha hunu hindrini. Apvo ndo raka ubidi rimuzise. Hauka ngamdjo ke candidature yahe yakayerwa ya ndami. Bo Mngu ahipvendza. Mimi Ali Hamisi, nane mwanama Yunusa. Karina uparo subuti ridje rudjwambe ukaya wa Mitsamihuli Mbude ishwete ya shahatru. Sha nende yasome ze résultat ndo nono, ntsuamini ka harumwa Mitsamihuli arishinda, mfikiro watrenda harumwa Mitsamihuli ndasi. Ndjaba kapvatsi localité ya wahundra, yo nde namna voti. Sha pvanu résultat zo wazwa he jimla. Onko mfikiri ukaya yatrende ndasi. Nende yasome ndrongoo. Yo nde montsi. Donc, si ngari amini yo ke ma électeurs waliyo harumwa Mitsamihuli, wawo tsi watwana wa Ali Hamisi. Dje namna ka wawo tsi watwana wa basi. Wawo ma électeurs ikao ngwao uraya wahao, uhuria wahao, sisi ngasina barnamaji yahatru, ngarindjiao, ngarelezao, ngari aminio ukaya ushindzi nguwo pvamwedja nasi. Donc, e tafsiri yende yakobidi yetowe, hauka ye mongoni mwa wandru, na tsena mwandzo kaze kalima zinu zambao, karudungano handu ha Mamadu, yende yaka urongowa wahe hanyo hahe. Nizo yaka uhaya redji dingoni, ngebidi yadjambo ka Ali Hamisi wena ndrabo, nikaza ndrabo. Rifanye face à face. Onko apvo ngamfikiri ukaya mose, e mwanadamu yakobidi, yo nde mana mbo ukaya. Mwanadamu wontsi elewe, hauka mdru tsi ngodjo hamba le djuwa, daba ha, haka uhamba mvua, haka uhamba upepvo, wo nde mwanadamu ikao ngebidi ori, mwelewe ndrongoo ndo ridjuwe ze faliki zahahe, opvahanu yandzo yariwaswilishe. Suala la mwiso, bwana directeur Ali Hamisi, hauka pvanu ritso parisa surprise, sha ngarandzao rulahiki ili rishiye ze fikira zaho, ondo uka ngamshinda nawe deuxième tour, nyi na Colonel Azali na Mwinyi Baraka, no mtsandza koti mwangu, haukaya harumwa makandida 20, mparisa 17%, wa ndrongoo nesao uka isho tsi hindru, haukaya mdunga 16 na 15, ndrongoo nesao uka yo sere, tsi bahi ngwatumu ukaya mzidi, sha kazidjapvira hevu wa normal. Leo pvadja edjuwa ya Ndzuwani, nge mkino ka ngwa soutenir Azali Assoumani. Abassaru nisho kaya ma vice-président 10, na makandida mendji harumwa Mwali ngwa soutenir Mwinyi. Yapvo Mohamed Ali Soilihi ngudjo djazwa ntronto harumwa ze voti za deuxième tour. Emdjipangadje, nano mani wabia mri na Madame Président kao, hari nguwo Mwali, zihakikisha no wandru wa Mwinyi Baraka, nano wandru wa Colonel Azali ngwazamba uka wesa wondru ndziya wapviri. Enga mdjihudu modje le bakia la pvili lini tafauti neza mbwawo, bwana directeur? Sisi montsi, e fursa nkuu ridjo hambia bo Abdallah, ngarelewa ukaya candidat, eka ngwendo harumwa voti, inu contrat yahahe nde ne population. Yo nde montsi. Sha sisi ngari aminio ukaya kapvatsi mndru djo kodja décréter ya ukaya wanadamu wa Komori nende wavoti mndru fulani. Inu hazi na barnamaji yahe candidat no wanantsi. Eka ngarandzo riwangaliye e makandida waka harumwa zehele zinu, ngari aminio ukaya e makandida waye wendji hunu opvande riliyo, owakana pourcentage yaka hadju, nano wakana pourcentage ikao ika hambwani. Ntsina budi yo dodja ne nanuwa mdzima ha mdzima. Opvande wa Juwa. Juwa wotsi nde ulona uhuria waho bo Abdallah. Wotsi nde ulona uhuria wahangu. Pvanu ngapvo mndru djo voti Sambi. No Sambi yamba ni voti kana tso ni voti. Ngapvo mndru djo voti Fahami. No Fahami yamwamba ni voti kana tso ni voti. Sha iyo tsena ketsu tosha. Pvanu ngasina wananyasi wahe le Juwa wari soutenir. Yo nde namna ya deuxième tour namna yinu. Eka ngarandzo ni rado renga wanadamu re waza ukapvo apvo bahi yapvo fule wohoa. Pvanu narangaliye Mwinyi hende Mwali. Ishika kweli ngwadjo subuti wambe kweli, hakandza afanye meeting nkuu Fomboni, à la place de l'Indépendance. Haono ushiko tsunweha. Harepliye hefanya miringoni. Harumwa daho. Hashukuru ntsu ya pvili handja harumwa ya mviyo hata wadja zahe. Hauka yeye hakaza she hitswa harumwa wandru. Sha katsu amini uka pvanu bala barnamaji. Ibidi ya convaincre wa Komori ili yavotiwa. Hakakaza she hitswa ka Mohamed Ali Said apvo yaka gouverneur, apvo ngudjo amba Mwinyi navotwa hunu wandru wamvoti. Yo nde harara waloniyo. Yo nde mana tsuku hambwa ka pvanu djau, pvanu ngari soutenir, yaani, pvanu wala ngwamani wao ni nya fulani. Otsi liho riliyo. Ngari aminiyo ka Mohamed Ali Soilihi, ngena barnamaji ya maendeleo, ye proposao yentsi. Kinyume yahe zandzo zambwa. Mohamed Ali Soilihi harumwa maha 40, harumwa entsi yinu. Izo kweli Mohamed Ali Soilihi, mrumishi wahe daula yinu, harumwa pvandza la 40. Iyo tafauti. Mohamed Ali Soilihi leo ngwandzo yake mrumisa wahe ntsi yinu. Sha pvanu rako bidi rimuzise le suala ilo, ka pvanu mndru yaruma mndru ka, kadwe tsengela tsena, apvo Azali hauka harumwa maha mfukare waye, hakana mustakbala wahe iyo ntsi. Yenge bidi ruse Mwinyi, hauka rimnika o mustakbala wahe she isiwa, harumwa pvandza la maha 5. Yaani yapvo kadjaka, heni mndru akawatsangia fikira wowo. Heni mndru hakawatsangia fikira sha, eza kauruma hakunde ze fikira zahao. Epvanu ze fikira wazoneso djokolela entsi ye miracle waye hadjana. Wadjoko hirumia maulu hindri. Hauka si kinyume, ngarifikiro ke mzo inge na siri. Hauka pvanu Azali kadja paro ntsu ya mtowa Mohamed Ali Soilihi, harumwa wizara wo ya mrenga, kadja paro djareleza uka Mohamed Ali Soilihi mwidzi. Hauye na zifelizi, eza bari leo, naye hamrenge, hakana mhutadjifu naye. Epvanu ngudjo tso mrumiyo wakati wo, mra zema zahe, halafu leo yandza adja mnike dzina djindwa djina. Sambi, yetsi nde mrenga ministre, Abdallah, kangaramba we kweli. Eye tsi nde yafanya ukaya Mohamed Ali Soilihi yende candidat wa vice-présidence. Eza bari ndini djana yakapvo ye mwema, leo hukaya pvo Mohamed Ali Soilihi ye mwi. Yaani pvanu ngapvo ndrongo ikao, ngazandzo zibwanda zwa pvo hari pvanu. Wadjusiwa le propagande linu, randzi muda, Mamadou aheza hasihi. Sha ridjo watsaha pvanu wandru wanu wakamba ka Mamadou andja harumwa wararu. Kwadja kamba ngudjo kodja premier, deuxième. Ngaridjo udjungwe maya. Ngaridjo uheza, ngaridjo udjitowa harumwa ntsi. Le nde mana pvanu wadja djuza kazi hibwa. Hauka wafikiri ka ze ndrabo wambo Wakomori, Wakomori ngwadjo kodunga leso lahe ze ndrabo. Wakomori watsunguwa hizo weshiya nizo waona ne mwanadamu. Izo ndeza watsongeza wavula ngi masera. Sha kapvadjebwa voti, mndru nadjiambe. Hauka eka mndru amba hebiwa, ngaridjo ka ze biro za Kamroni piya, ezo ndando djuwa. Ena djiambe biro yabadiliwa. Ze biro za Kamitsamihuli zo mfukare ya undando, ya unda Ali Nasor. Nadjiambe biro yabadiliwa. Eza Kafumbuni ya undando, Larifu, nadjiambe biro yabadiliwa. Sha shinu isabu, na wadja djambe Wakomori ze kweli. No arentsi baba no ntsi ke lelo harumwa mishindji ya ndrabo. Yo tsi ndiyo wandru walindao, ngasi harumwa dhiki, ngarandzao proposition zilio concrète, namnadje ridjo kodjuse masiwa yahatru, namnadje ridjo kowana no bure, namnadje ridjo koshinda rialimisho wana, namnadje ridjo koshinda rizingare unono, namnadje otsongezo Wakomori wahundre madji, namnadje otsongezo Wakomori wahundre mwenje, namnadje ushababi udjo buraiha harumwa spori neze fani mbali na mbali. Shukra. Marahaba mendji bwana directeur Ali Hamis. Hokubali uridjibu baadhwi ikao ngodjo risamihi ba ritso urenga surprise. Sha ngarombo Mnyezi Mngu tsi hule pvanu. Riulahiki udje urunishe ze fikira mshindzi zaho. Djumwa e premier tour, ne deuxième tour, ne maudwa he ntsi, ne barnamaji mshindzi yahanyu. Riundre sha ba rihuzise sababu tsena ba riko kusudi wadjivuro usoni mwa gouverneur, ili Wakomori wadjuwe ba karidjo nda sha ba harahuzisa ndro, ili ridjuwe za bari ndrini mwadungana ta fin de mandat wa mlawa, iyo karitswandza rihuzise ndziani, iyo ndrongoo yabidi rirenge dakika zindji, ili rihuzise ze fikira zaho. Marahaba mendji bwana directeur.